Gbọ́ àdúrà kí lè rí mi sí o. Kí lè rí mi sí mi dé lájọ́ tí mo wà bàbá. Gbọ́ àdúrà ẹni mímọ́ o kí lè rí mi sí mi dé. Ìbápàdé kan ló gbé Jósẹ́fù ló gbé pàdé olórí agbọ́tí. Ìbápàdé kan náà ló padà gbé Jósẹ́fù tó gbé pàdé ọba Fáráò tó padà lọ dé prime minister bẹ́ẹ̀. Ìbápàdé kan ló gbé Dáfídì tó fi pàdé Sọ́ọ̀lù ọba. Ìbápàdé kan òun ló mú Jésù pàdé Jòhánù. Èèyàn kan ṣàmì láàárọ̀ yìí. Ìbápàdé tí ó mú ayọ̀ wọnú ayé ẹ̀, ìbápàdé tí ó mú ìdùnnú wọnú ayé ẹ̀, lórúkọ Jésù ó yá ìbápàdé yẹn bẹ̀rẹ̀ báyìí. Láìsí ìbápàdé kò sí ọ̀nà àbáyọ o. Ọ̀gá, ìbápàdé kan ló gbé Jésù pàdé Peter. Èèyàn kan ṣàmì ìbápàdé tí ó mú ohun rere rọrùn fún ọ, lórúkọ Jésù ó yá gba ìbápàdé yẹn láàárọ̀ yìí.